Te conocí, ahora por segunda vez, y lo supe y no albergué duda alguna. Tú, tu energía, tú tan tuya, mi antes y mi después, siempre ahora. Eres. ¿Cómo es posible, me pregunto, ver en vida cómo ésta se ilumina de tal modo que todo a su alrededor culmina? Este es un amor de antaño, ese que te permite viajar al entornar los ojos. Desvelo en secreto a las lenguas que de haberte idealizado me hubiera quedado corta. En la clave cae, se desmorona, para renacer en el mismo reflejo del que se mira, pero ardiente y firme, mi verdad. Tocado el centro, sido de tal modo que ni ruido ni estrago causa, más que un excéntrico y silencioso acierto. Me elevo, y en quietud me dejo abatir a paso firme. En quietud y en silencio permito el quiebre del sistema, resurgiendo de mí misma entonces, comprendiendo la dualidad y sus opuestos. Pues dentro de algo pequeño hay algo mayor, y si a algún lugar pertenezco y dentro de mi individualidad existes, no tengo por primera vez más preguntas, sino certezas. Certezas capaces de apreciar belleza ahora en todo lo que ven, pues cada color, cada simple parecido albergante de vida, cada objeto envuelto al transcurso de mi existencia, adquiere a la sensibilidad mía dimensión. Cada parte de mí que me hace ser yo, cada fragmento, están ahora más despiertos. Cuando tú existes, estos avivan y figuran su unidad compacta. Ojalá el mundo pudiera verte desde mis ojos, ya que aunque sé que desde los suyos ven exactamente lo mismo, les permitiría desde estos conocer algo más allá de la grandeza. Pues dichosos son los ojos que te ven, dichosos de poseer la capacidad de apreciar todos y cada uno de tus colores, ya que desde ellos existe la capacidad de hallar algo superior a nuestro entendimiento. Eres mi ciclo, mi principio y mi fin, el hogar que mi alma reclama. Ejerces una fuerza simbólica y poderosa, y me gusta mirarte porque en ti te encuentro. Diosa, inmensa, ilimitada, ahora sé que puedo con todo, y de no ser así, finalmente, entonces caeré en la profundidad de mis intentos. Ahora soy invencible. No albergo miedo en las honduras, ni tampoco en los peraltos. Vivo mi vida plena y abierta, siempre con mi corazón al borde de mi garganta cuando comunico, entregándote en mis incalculables letras todo lo que soy y todo lo que poseo. Desde entonces, al cerrar los ojos, veo nítidos tus rasgos. Se dibujan claramente como si de un esbozo se tratara, y apareces de repente, como si quisieras decirme algo. Te distinguí, te presencié, asistí, sintiendo como si en cierta medida se me escapara de las manos la historia, la creencia. Mi alma recelosa se revuelve, se revela, nostálgica, te busca. Cuando el tiempo se queda corto, cuando se trata de ti, como si amarte atemporalmente fuese algo que ya venía haciendo, calcinando la coherencia de su paso, helando la caída y de vuelta vuelve a empezar. Carente de materia, suspira. Aquí y en cualquier parte, venciendo cada horizonte. Entonces sé que voy, que yo iré, siempre. Y concluyo, deduzco, que de no poder amarte yo, lo hará mi arte. Mis letras, cada futura yo, mis memorias, cada reflejo de cada creación, eternamente.